thon ipin mung thiu ni pin la so si ithidung la so sang ding tu ko la kan ke itum akar bi khan har bi lo ka chal ya song long tiri pi long le bang lang thu aphan lang o ke jo no kuja abang thu bang ke apram ke ende je khan si alang li ke klem lo la so ta ju long pen ni ta ju no to mas konsider tum hanan li ta ju no la pena parta ni dc la pen ke dc commissioner la pen ke ko sp kon phunlu si raja ka diman pahong ni dam lo te ni li dang da ni phua bang a da ni phua nang tan dam je la si lo la tuman hukum pc la pen ke hola ke klem ve ke bang phan non ma rs dam na ji la pen alang phan rs pen alang phan logo arona ting pen luwe no arona ting pen alang phan kut lo kes ke bon pen alang phan hatek la pen jokun ni pin attempt to murder na so kes pidensi alang phan yang ni pesin lo kumpiar la pen tu yang mong pen lang sp dc tum dam lo na tu tek long lo la si nilihin pen ke aprang si ke lasom ke claim atung phan nilining plong pen alang phan condemn lo la pen alang tum phan ke la so na mu tum phan ke la ke ari yang long phan ari yang long dak chak si de dia phan nili ka do ya ra tum ha chu nili lo la so ni bahini do o ni prang wan dan nili tek long lo la aron re pen kar yang long na ke du dak kachiti men pen ba behabe parliament pen nakal bengong tin an ke bang son dupik lasi yes kal bengong at hebang lo nili consensual along da make kiti klem men pen enana muslim tumdak nang dulo nang do pen nili la so kal bilo chaw ya song pancini lo ila tum phan dak ayam fu tum phan apechak che da je phan na tum mahin pen organize nili consensual ta do bitung la do la pen ke ko la pen parta me upio consensual la pena parta me ame konsensi long tadu la pen ke doramla konsensi long tadu asidak di fulong tame da 3 jing ko kali bilo chawle song mai fulang jeng di mi o asidak di fulong tame rong ni hang malok kali bitu malong le selang du du pen langum du pen mo philang ke thildet asi la sona to bang ke chak che de ni ke chak ke iltum kar bitum si chak kar bitum chak po amen ba ke dak behalf paper kan chenglo da ka chuti ki amen pen chuti gram ji amen pen selang tu dura la sila sona bang pu bang phe tuma phan ke chak che de nang ji la specialist la muslimatum ke bang da ke bang cheng ji ang tum bang ke da ke adima plong na chiri ke la ke je da pine kiti klem amen pen be para klem amen pen along le ke la tum ke along le bang ke tum kar bi tum sikete along tinda me kar bitum skipe yes kar biang long is kar biang long kar bitum skipe la sinili ninkan proxy ninkan na ke ba prang lo kar bilu ka chal ya song do ma si hang det si chu ning ri je nang tumle ahem phutum phan pura ada chak che da je phan tum bori tha adan kar biang long to mas consultant ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non-tribal ekating kan lang tum han ke la ke la high ke claim tum han ke la ke than pon po la pen ke non ba ke pang thek pa pen deng si la tum han be ha pe par ta me da ke claim dim tong pi ban tum bori pon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chin lo bu ka janong ta me na chedan de ino ala suna chedan de ta na ne tum alang ka jui lo kat sita phie ko chikul nia philong thulo apen galang phan phatek ta beng aron teng non ta lang jel si dulang mon chinni sita lang phan phatek bek long lo lasi la son si kal beng long du o athok anu ta me la son be pana klem amen pen kal bia along le long si du kal bituma along le long si du lasi anu ka pe along le kal bitung long le si du dat na tum thek long di rong ni hang long ta me dat kal bitum si ke pe kar bitu malong le long sigitu masama tum sigitu tum se ge mo pijo ke alang tum ke da da nili ihode si nilong ke ba nili amen ke sung se lo kar bia leader satum
si Muslim phan long lege jorji po a leader sa tum si lasini lihola sot ke ni likroi jon de mon ino bahine tum do ni liya men sung lo te lage aleng dom pu sining ling thok ta hang chero pot po langali le thita ke ngar kong chero pot po sini li pupelo lasi non ni pu ye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning ye bang ke chuning ye bang ke je la ang tan den ke bang atum da karbia long le long ke du las ke du abang ke pek pe den dim plong pek pe den lalu plong te itum da local ke do tum da tum sejarah asing den da klem long itum karbia autonomous council pen non isi jo peraya tengkan nili order ra PL je da non ke mane phanjong si da dim plong pek ji plong te ba longle phelang jong si amen che larji plong te je da karbirong asar amai pen mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ni pura order bang ke ni yar office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum ben si pinang ko atum pijat pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chejor chelangan ta laso abang ke konsilosol la pen si klempo la pen yaro tum tame laso ang deng abang ke alang tum ta klempo apen NOC long le pin ben ke mondo tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke klem ke lasi lason Soviason lason ke phonang ultima karbi lo chali song abang pu lo chali abang pu det kali akaprek tumda lason monon pi polok ta hai ba profit ta hai te lason ke klem abang pu bhan ke nilhin pen ke sudapen pimrem lo lapen ke alang ni no hogle su same karbelo autonomous council pen nil tum hukum PL lapen ke DC pen SB bhan sudapen hukum pilo lang tuman no hogle du sitame lang tum bhan Eres kan hatek long ke dek ni pham nil hukum pian bazar committee chairman itu kaise fencing ba elo pinyani sike bazar bonang ji mon pe bon na la ke jing ben thang nap ta ke pin je lam ave the la ke ning du galam lo ning ji pung lam lo la ke anu tinda ning pung lo me thang kar bi phan elong le sinang e jo dak il long se dak bi habe pa na claim tidak aku fansi na pang lo lasana tum fan ke lake itu misi aleson bina ko sir koi sanglam ili tumolong rilong unregulated influx do asla so putha ke influx ke dua jo ini pensi check and balance ke lake ni tum karbino autonomous council pen NOC ke lake dak rong asal fan rong karbi rong asal pensi do vek nangji la tuman ke chat la pen ke chat che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo lake karbirong asa tum pen la tum NOC do vek nangi pusin tum karbina to mas council pen li isilong choperai si la pen ke aloke salku office yarot mana pele elo la pen apar ke nikan ni thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum inglong aso tum yong si mane non tribal kan chopangri lo pulong ke Jepang lihat pen lah, so long le phelang pen ceng lok, kado ko we ali, long dun et lang ji, gua bangke la bangke ni kum long le, ye inglong asu pi Jepang li pen, hala non tribal tu Muslim kuno pa non tribal tu, dak ke la so ali ke long ji gua bangke la bangke, dak ke piune usi karbino tu mas konsidan tu ceperai lo la so teng pen si, hal dak ensil tame la so di mahaso tame. So ini cuma reference yang saya lang kita cakap ini. Ada doktor kan cengkeh keso dari bang for condition kosan pulau. Non aku ke alang doktor gitu ateng tem ni muncul pulau. Nasi tong sokot lah so kelang dia pantai ni dry daru dia kerja di situ ko, lepas ni CM really panehin penta lah kesida kau tekan video lo tong sokot dan hai pinun itu lanjut ha apa ni medicine dan develop treatment aku kita kalau autonomous consultancy rabul po lapan apa kami dak unelo pulong te itu Guwahatian dame dak ba Guwahati kita unelo pulong te Delhian dame Mahok hospital ni sana bin ke ponje pa kalau autonomous consultancy rabul po
Simbolo.